Michelin Rivera on the lead. Palaka, nasudlan mga idol. Philip Bibilio. Ayun. Double ra, double. Palaka, Michelin Rivera. Grabe, sobrang agresibo mga idol. Ayun. Wow, grabe, halaka. Michelin. Ayun, halaka, papanganay. Malakas yan ayun, inside Michelin. Halaka, grabe ka talaga Michelin mga idol. Walang patawa dito si Michelin Rivera. So this is the home court mga idol ha. Hometown mga idol ni Philip Bibilio. Grabe talaga, sobrang agresibo mga idol. Halaka. Pressure mga idol, pressure ng labanan. Inside Michelin. Ayun. Oh, wow. Lamang pa rin ang outside.